My name is Lee McQuaide. Fy enw I yw Lee McQuaide, rwy'n uwchreolwr gwella yn Academi Gwelliant Cymru. Hoffwn rannu peth gwybodaeth gyda chi am y SIPOC. Mae SIPOC yn acronym sy'n golygu cyflenwr, mewnbynau, proses, allbynau a'r cwsmer. Gall diagram SIPOC eich helpu i ddeall sut y bydd pob item yn effeithio ar y broses. Gall ddiffinio cwmpas prosiect yn y gamau cynnar ar gyfer mapio prosesau manwl. Heddiw, hoffwn rannu gyda chi enghraifft eithaf gorsymol o wneud pizza, felly mae ei fynd drwy diagram broses SIPOC ar gyfer gwneud pizza. Nawr, pan fyddwn yn dechrau gyda'r cyflenwyr, dyma'r person sy'n rhoi mewnbwn i'r broses. Felly gallai hyn fod fel enghraifft yn siop y groser gerllaw, y warws bwyd ble rydych chi'n cael y cynhyrchion gwirioneddol, neu ddanffoniadau rhyngweddol efallai. Os oes gyfyniad cyflenwi penodol, yna gallai hynny ddod o ffynhonnell rhyngwladol. Wrth i ni symud ymlaen at fewnbynnu felly, beth sy'n mynd i mewn i'r broses mewn gwirionedd a sut mae'n cael ei drawsnewid. Felly mae'n mewnbwn yn dechrau gyda'r toes. Felly, gwneud y toes yna efallai ychwanegu'r saws, ychwanegu cynhwysion fel pepperoni, caws, pupur, onions, ham, neu berlysiau. Gallai mewnbynnau hyn fynd ymlaen. Gallai cael 10 mewnbwn gwahanol er enghraifft, gan ddibynnu ar y hyn y mae'r cwsmer eisiau ei wneud i ddiwallu anghenion y cwsmer. Felly y broses, ac mae angen perchenog proses ar y broses. Felly dyna'r person y mae ei angen i gymeradwyaeth i wneud y newidiadau sylfaenol i'r broses. Felly wrth wneud pizza, mae gennym ni domino o liri. Felly beth yw'r camau allweddol yn y broses? Felly mae angen cyfres o gamau i droi'r mewnbynnau yn allbynnu wedi ei hamlinellu o dan bwyntiau bwled. Felly pwynt rhif 1, byddwn yn paratoi'r toes. Pwynt rhif 2, byddwn yn ychwanegu'r sawsiau. Pwynt rhif 3, byddwn yn ychwanegu'r toppings. Pwynt rhif 4, byddwn yn ychwanegu'r caws. Pwynt rhif 5, byddwn yn ei bobi yn y popty. A'r pwynt olaf wedyn, byddwn yn ei becynnu a'i wenu i'r cwsmer. Felly symudwn ymlaen at y canlyniad. Felly gall y canlyniad fod y cynnych neu grosanaeth. Felly yn yr achos hwn, dim ond gwneud pizza dw. Felly mae naill ai pizza cyfan neu slice yn y pizza. Felly gan ddibynnu ar y hyn y mae'r cwsmer eisiau, gallwn naill ai ddarparu hynny mewn cysyniad cyfan neu slice yn. Ac yna, rydym yn dod at y cwsmer. Felly dyna'r person sy'n derbyn neu'n defnyddio canlyniad y broses. Felly p'un yw'r pizza cyfan hwnnw neu'r slice yn y pizza, mae cwbl o opsiynau ar gyfer y cwsmer. P'un y fyddai'n hoffi bwyta ar y safle, mynd ar bwyd oddi yno, neu gael rhywun i ddod ar bwyd i'w gartref. Felly dim ond trosolwg sylfaenol yw hynny o sut i ddatblygu SIPOC i sicrhau eich bod yn gwybod pa gyflenwadau, mewnbynnau, proses, dilliannau a pha ofynion cwsmerid sy'n ofynnol ar gyfer hynny. Felly beth mae SIPOC yn ei gynnig i sefydliad? Gall ddod ag aliniad trylwydr am y broses ar draws y sefydliad hwn, gan greu safoni o'r cyflenwyr i'r cwsmer. Gobeithio bod hyn wedi bod yn ddefnyddiol i chi, a diolch yn fawr iawn.